Cuma ini bukan untuk diamalkan. Nah, seandainya ketemu, jangan batal. Nah, kayak itu maksudnya. Nah, fasayati bayanu hujan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin bihikmatik wa anshur 'alaina rahmatak wa dhakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyin akhlaqana bil hasanati wal hilmi ya arhamar rahimin. Qala al muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa rabi'a asyaraha tartibun baina arkanihal mutaqaddimati kama dzukira. Yang ke-14 daripada rukun-rukun sembahyang, yaitu tartib di antara rukun-rukunnya yang telah terdahulu sebagaimana telah disebutkan. Nah, jadi rukun sembahyang yang terakhir adalah tartib di antara sebagian rukun-rukunnya. Sebagian rukunnya, ya kada semua rukun bang. Nah, karena ada tartib seperti berdiri dengan baca Fatihah, duduk tasyahud akhir dengan membaca tasyahud akhir, dengan salawat dengan salam. Itu kan kada ada tartibnya, ta'imbai haja takbiratul ihram dengan niat. Nah, makanya disebutkan, ditafsirkan oleh Hasyiyah bahwa tartib adalah rukun di antara rukun-rukun sembahyang, tetapi tidak semua rukun-rukun sembahyang itu wajib tartib. Nah, tetapi kebanyakannya memang wajib tartib sesuai dengan urutan-urutan yang telah disebutkan. Berdiri, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara sukan, itu ada tartibnya. Wajib itu hukumnya. Fa in ta'ammadal ikhlala bitartibi bitaqdimi ruknin fi'liyin ka'an sajada qabla ar-ruku'i batalat salatuhu. Maka apabila seseorang menyengaja merusak tartib, sengaja sidin tartib ini dirusak sidin, sesuai urutannya diubah sidin, bitaqdimi ruknin fi'liyin, dengan mendahulukan satu rukun fi'li, ka'an sajada qabla ruku', seperti sujud ia sebelum rukuk. Belum lagi rukuk, sujud. Rukuk dan sujud ini kan rukun fi'li, sengaja sidin ubah sujud berdahulu kada pakai rukuk. Nah, sengaja neng ini kayak apa? Batalat salatuhu, batallah salatnya. Wayah itu juga batal ketika menyengaja, wayah itu juga batal. Nah, jadi sengaja nang batal tadi dan nang dirusak rukun fi'li. Bagaimana kalau rukun qauli? Amma taqdimur ruknil qauliyyi fala yadurru illa salam. Adapun mendahulukan rukun qauli, maka tidak memudaratkan kecuali salam. Nah, bila salam, kalau umpamanya seseorang kan urutannya tasyahud akhir, setelah tasyahud akhir salawat, setelah salawat baru salam rukunnya. Ternyata didahulukan sidin dengan sengaja, salawat berdahulu di sidin. Aku katakan anak belum bersalawat di sidin, salawatlah sidin berdahulu, baru tasyahud akhir. Antara rukun qauli dirusak sidin susunannya, tartibnya. Batalkah sembahyangnya?
jawabannya kada batal. Tetapi tidak terhitung nang didahulukan tadi. Berarti salawat yang didahulukan sidin daripada tasyahud akhir tadi kada dihitung, wajib dibaca baisa ulang setelah baca tasyahud akhir. Cuma kada batal. Illa salam, kecuali kalau rukun qauli nang dirusak. Nah ini tartibnya salam. Hanya duduk. Belum lagi tasyahud akhir, belum lagi salawat. Salam dulu sengaja ini batal. Nah, kan rukun qauli juga salam, cuma itu batal. Jadi wajib tartib dalam rukun-rukun sembahyang. Wat tartibu bainas sunani kasurati ba'dal Fatihah wad du'ai ba'dat tasyahhud was salati syartun lil i'tidadi bisunniyatiha. Adapun tartib di antara rukun, di antara sunat-sunat. Seperti surah setelah Fatihah. Fatihah dulu baru membaca surah. Atau doa sesudah tasyahud. Setelah tasyahud akhir selesai, salawat selesai, baru kita berdoa dengan doa apapun sebelum salam. Kayak itu loh urutannya. Nah, ternyata bagaimana tuh hukum tartib menyusun tartib di sunat ini? Itu syartun lil i'tidadi bisunniyatiha. Itu adalah syarat lil i'tidad, bagi terhitung dengan kesunnatannya. Artinya ketika tartib sunat ini dirubahnya, maka sunat yang dibaca sidin kada sesuai susunannya tartibnya tadi tidak terhitung sebagai sunnat. Umpamanya belum lagi baca Fatihah, baca surah aku sidin berdahulu. Qul ya ayyuhal kafirun sampai lakum dinukum walidin. Hanyar Fatihah. Apakah surah yang dibaca sidin tadi terhitung sebagai sunnat? Kada. Sia-sia, artinya dituntut masih ketika itu untuk membaca surah. Ngalamun Mbah Joa Iftitah belum baca surah rupanya ketika tuntung baca surah hanya ingat belum baca Fatihah. Setelah waladhdallin amin jasidin kok tahan lagi kada membaca surah. Iya dia tadahulu tadi. Jawabannya masihkah dituntut membaca surah ketika itu? Jawabannya masih disunatkan dan dituntut. Kanapaan? Surah nang didahulukan tadi tidak terhitung. Kanapaan? Kada sesuai tartibnya. Kayak itu. Nang batal tadi sengaja deloleh merusak tartib sengaja nang batal tadi, dan nang ditartib nang dirusaknya tadi rukun fi'li. Sekarang pertanyaannya, bagaimana kalau lupa tartib tadi? Dirusak sidin tartibnya tapi dalam keadaan lupa. Ada ingat? Walau saha ghairu ma'mumin fit tartibi bitarki ruknin ka'an sajada qabla ruku'i aw raka'a qabla al-fatihati lagha ma fa'alahu hatta ya'tiya bil matruki. Maka seandainya lupa oleh yang bukan makmum. Bukan makmum itu kan berarti jadi imamkah atau sembahyang sendiri. Dua kasusnya. Orang ini bukan makmum, dia lupa. Lupa apa? Fit tartib, pada tartib, dengan meninggalkan satu rukun. Ka'an sajada qabla ruku',
Umpamanya dia lupa, dia sujud sebelum rukuk, tapi lupa ngelamun apa kada ingat, langsung sujud mencerucus. Au raka'a qablal Fatihah, atau rukuk sebelum lagi baca Fatihah, tapi lupa, batal lah. Jawabannya belum lagi. Lagha ma fa'alahu, maka sia-sialah apa yang dikerjakannya. Sujud yang dikerjakan sidin sebelum rukuk tadi, tapi karena lupa menjadi sia-sia. Rukuk yang dikerjakan sidin sebelum sidin baca Fatihah tadi sia-sia, kada dihitung. Lagha ma fa'alahu, sia-sia apa yang dikerjakannya. Hatta ya'tiya bil matruki, sampai dia mengerjakan, mendatangkan dengan yang ditinggalkan tadi. Jadi kayak apa? Mbah, ketika belum lagi baca Fatihah rukuk, i'tidal, sujud. Ketika sujud yang kedua hanya sadar, oh aku tadi kada baca Fatihah. Mulai rukuk tadi sampai sujud yang kedua sia-sia. Terus akan sidin sia-sia. Kecuali bebulik, kali bebulik dulu hanya baca Fatihah. Ketika baca Fatihah langsung jangan lagi sujud. Jawabannya wajib sesuai tertib yang ada. Yang ada tadi sia-sia. Lokoi kan aku jasidin sudah dia sujud, kok sekali sujud jalgit sudah rukuk sujud yang pertama bang sudah. Jadi habis baca Fatihah berdiri langsung sujud. Kata awak. Suah lah ini. Disuah oleh. Mun suah besar lupa banget manusianya. Cuma ini kasusnya kan bisa terjadi. Fa in tadzakkara qabla bulughi mithlihi atabihi, apabila dia ingat sebelum sampai kepada pekerjaan yang sama dengan itu. Umpamanya tadi kan sidin sujud sebelum rukuk, belum lagi rukuk sujud tadi. Nah ternyata sidin ingat sebelum rukuk berikutnya, rukuk di rakaat berikutnya. Kayak apa? Maka atabi, maka dia mendatangkan dengan apa yang ditinggalkan. Kembalilah sidin kepada rukuk. Umpamanya ketika sujud tadi ingat belum rukuk, lakasi bangun, langsung rukuk. Terus akan lagi seadanya nang sudah dikerjakan sebelum ingat tadi sia-sia, tetapi tidak batal. Kenapa tidak batal? Lupa. Wa illa fasayati bayanuhu. Nah, dan seandainya sudah sampai kepada yang sama di rakaat berikutnya hanya ingat. Kita contohkan sebuting tadi aja, rukuk sujud sebelum rukuk. Ternyata masih lupa aja sujud. Duduk antara dua sujud, sujud lagi. Allah baca Fatihah lagi. Nah, ketika rukuk baru rakaat berikutnya nih baru ingat bahwa rakaat nang baru tadi kada rukuk. Kayak apa? Bebulik lagi. Kayak mana membubulikakan lagi? Sudah sampai. Maka yang ada tadi sia-sia sarakaat penuh sia-sia. Jadi rakaat nang ada itu merupakan urutan nang hanyar, nang tadi sia-sia. Jadi seandainya sidin sampai yang maghrib 3 rakaat, jadi potongan berapa rakaat? Potongan 4 rakaat jadinya, 4,5 jadinya, 3,5 jadinya. Cuma ini bukan untuk diamalkan. Nah, seandainya ketemu, jangan bebetal. Nah, kayak itu maksudnya. Fasayati bayanu hujar. Nah, kalau dia lupa ingat tidak ingat sebelum
Fa illam tazkur wa illa ay wa illam yatadzakkar qabla bulughil atabi. Pas ya. Itu di belakang ada penjelasannya. Nah, jadi kita ulangi, meninggalkan tartib rukun fi'li ketika lupa kada membatalkan, tetapi apa yang dikerjakannya menjadi sia-sia, kada dihitung. Nah, kada dihitung, dan ketika dia ingat sebelum mengerjakan apa tadi yang sama itu, belum lagi tagawi sesamaannya di belakang, maka dia wajib kembali. Nah. Mulai rokoknya nada itu bang, nang Fatihah nang adan ini pun gak ada dihitung juga. Sia. Tapi itu apa ngarannya, Fatihah nang tadahulu kan dihitung. Fatihah nang di rakaat sebelumnya deh. Nah, dihitung. Jadi rakaat rokok nang ada itu menjadi rakaat nang sebelumnya. Mudah yang kada ingat tadi. Tapi nang status nang kayak ini, nang wajib bebulik nang ini, kalau status kita jadi imam atau sembahyang sendiri. Kalau jadi makmum, belum lagi pembicaraannya. Au syakka huwa ay ghairul makmum fi ruknin hal fa'ala amla ka'an syakka raki'an hal qara'al fatihah au sajidan hal raka'a aw yaqtadala ata bihi fauran wujuban in kana syakku qabla fi'li mithlihi ay mislil mashkuki fihi min rak'atin ukhra. Nah, tadi kan memang lupa meninggalkan, memang yakin meninggalkan, tetapi meninggalkannya karena lupa. Itu kasus yang tadi. Sekarang bagaimana kalau ragu-ragu? Jawabannya, atau seandainya lupa seseorang tadi, seseorang nang statusnya bukan makmum, yakni jadi imam atau sendirian. Nah, fi ruknin, pada satu rukun, ragu-ragu nih. Ketika sembahyang jadi imam atau sembahyang surangan, ragu-ragu pada satu rukun. Hal fa'ala amla, apakah sudah dikerjakannya atau tidak? Ka'an syakaraki'an, seperti dia ragu-ragu ketika saat rukuk. Saat rukuk ragu-ragu, hal qara'al fatihah, apakah dia tadi baca fatihah ketika rukuk? Aku tadi baca fatihah kadek. Ausajidan, atau ketika sujud ragu-ragunya tadi, hal raka'a aw yaqtadala, apakah tadi rukuk atau i'tidal? Ketika sujud, aku tadi rukuk kadek, i'tidal kadel. Nah, ragu-ragu di situ. Ragu-ragu itu kan kada yakin nih, bimbang. Bagaimana? Atabihi fauran wujuban, maka dia wajib mendatangkan, mengerjakan fauran dengan segera, dan hukumnya wajib bebulik toh. Jadi bila kita latan rokok, aku tadi baca fatihah kadek, jangan beli lembat lagi, bebulik hulu, baca fatihah biasa. Nah, amun surangan nyaman urusan, nang jadi masalah imam. Fatihah kadek, berdiri sidin, makmum. Nah, makmum bingung ketika itu. Jadi jangan heran kok ada imam nang kayak itu. Bubungulan apa imam nih? Kada ragu-ragu sih dia. Bisa dipecat jadi imam. Nah, wajib mengerjakan bebulik biasa tadi ketika ragu-ragu ini, in kana syakku qabla fi'li mithlihi, apabila ragu-ragu itu sebelum mengerjakan sasamaannya. Sebelum andai sidin tadi rokok, rahatan rokok, ketika itu ragu-ragu baca fatihah kada, wajib bebulik. Nah ini kalau belum tak baca fatihah di rakaat berikutnya. Nah, wajib bebulik kalau
Rahatan sujud. Aku tadi Fatihah ada. Berdiri si imam, makmum kasih bingung. Nah, kayak itu. Berdiri, terusakan, lanjutakan. Nah, itu kalau belum tagawi nang sasamaannya. Nah, wa illa wa illam yatadzakkar hatta fa'ala mithlahu fi rak'atin ukhra ajza'ahu. Nah, kalau tidak yakni apabila sidin kade ingat sampai kade ingat ini kemudian mengerjakan sasamaannya di rakaat berikutnya, ajza'ahu, maka memadailah an matrukihi daripada yang ditinggalkannya. Maka ketika sidin sudah baca Fatihah tadi, misalnya baca Fatihah di rakaat berikutnya timbul ragu-ragu. Aku tadi di rakaat sebelumnya tadi baca Fatihah kada yuk. Ini jangan lagi bebulik. Fatihah yang ada tuh menjadi Fatihah pengganti di rakaat sebelumnya. Walaghama bainahuma, maka sia-sialah apa yang ada di antara keduanya tadi. Jadi mulai saat ragu-ragu tadi sampai tagawi samanya nih, ini menjadi sia-sia. Jadi putungan sembahyangnya jadi putungan 5 rakaat kalau zuhur. Apa imam nang ini? Mulai saat pertama sampai saat terakhir subhanallahnya sing nyaringan. Subhanallah. Artinya imam pian talima, tetap pada dihireni imam. Dalam hati imam buhanmu kada tahu aku tadi ragu-ragu baca Fatihah. Nah, disinilah bila ada kasus terjadi, kada wajib bagi makmum tuh sidin makmum ini mufarakah. Karena ada kemungkinan, Pak imam nih bejurut sama sigitan, subhanallah ada jadi bulik-bulik. Sampai ada yang bebetal, ampat imamai, misalnya nih, tetap sidin, kada hirani sidin. Tetap makmum nang ada nih kada wajib mufarakah. Nah, ketika kenapaan? Karena sidin mungkin mungkin sidin talimani gara-gara ragu-ragu tadi. Musia tak 2 rakaat sidin ragu-ragu nang itu jadi 6 rakaat sidin sampeyan. Kayak itu jadinya. Makmum ketika melihat kasus demikian, imam berdiri nambah rakaat kadi tagur kada mau. Sampai ada nang mendudukakan tetap ada sidin menyeneh. Maka makmum ketika itu 2 pilihan. Yang pertama menunggu tapi kada mengikuti gawiannya, duduk aja lagi tasyahud akhir. Duduk menunggu. Boleh sampai imam duduk dan ikut kembali salam bersama imam. Boleh tetap mengikut imam tetapi menunggu, tidak mengikuti gerakan nang lalabihannya tadi. Satu. Yang kedua, mufarakah. Nah, mana yang terbaik? Kedua-duanya boleh, yang terbaik mufarakah. Hilangkah fadilat jamaah? Mufarakah karena ada sebab itu kada menghilangkan fadilat jamaah. Ya. Mana teh? Iya, bebulik sih imam pada. Makmumnya bebulik kada. Mahadang boleh mahadang, boleh bebulik juga. Mahadang lagi sing lawasan imam ini baca Fatihah. Tapi bila kasus langka itu 2 terus saya pilihan, menunggu atau mufarakah. Mana bagusnya 2? Nang terabdal mufarakah. Membingungi imam ini bingung mufarakah sekali. Cuma kita kada kawa menghukumi bahwa batal imam sembahyang. Karena ada kemungkinan kayak itu. Maksudnya kada bebulik kada boleh. Supaya imam kada bingung. Ketika rokok tadi aku tadi baca Fatihah kada jadi imam baca Fatihah. Amun aku bebulik makmum camoh. Tarusakan kada hawa betal imam ketika itu. Karena malah betal sampai betalnya karena biasa sampai yang pulang. Kada hawa kayak itu.
tetap publikan sesuai aturan. Cuma makmum beilmu beretaan. Oh, ini kada apa ji makmum. Ane kasus nang malam Kamis tadi nih makmum. Hadangi tetap rukuk menghadangi imam berdiri atau mufarakah. Nang jangan dites-tes. Nah, bes. Walagha ma bainahuma tapi wa hadza kulluhu in alima ainal matruki wa mahallihi. Nah, jadi nang babulik lah kalau bila ragu-ragu itu disuruh babulik kalau belum tagawi sesamaannya. Kalau sudah tagawi sesamaannya, maka sesamaannya itulah menggantikannya. Cuma nang ada sebelumnya tadi menjadi sia-sia. Tapi wa hadza kulluhu in alima ainal matruki wa mahallihi. Ini semua apabila dia tahu ain rukun yang ditinggalkan itu, ain dari yang ditinggalkan dan tempatnya. Dasar tahu, oh di rakaat pertama tadi kayak ini aku jisidin rakaat pertama dan rakaat kedua. Fa in jahila ainiyahu. Ya leh. Wa jawaza annahun niyatu au takbiratul ihram batalat salatuhu. Maka apabila jadi nang boleh nang disuruh bebulik di ragu-ragunya tadi apabila memang tahu oh rokok nah aku ini ragu-ragunya atau Fatihah tadi aku nah ragu-ragunya. Nah, maka apabila dia jahil akan ainnya rukun nang ditinggalkannya ragu ada di sini aku neng ini barangnya tuh kada ingat aku nih sini ada rukun nang kada sempurna atau ada rukun nang kada tagawi cuma nang mana yuk. Nah ini lain pulang kasusnya nih. Wajawaza annahun niyatu au takbiratul ihram dan melewati ya akan bahwasanya yang ditinggalkan itu adalah niat atau takbiratul ihram. Batalat salatu, batal salat. Ada kemungkinan jadi bisa niatku nang anu tadi aku nih ragu-ragu. Nah, kada maka wah itu juga batal. Jadi kalau keraguannya nang ini kada tahu, ada di sini ada niat nang kada apa niat bukan rukun nang kada tagawi cuma nang mana yo aku kada tagawi, wah itu juga batal. Nah, tapi kalau tahu suruh bebulik tadi. Nah. Walam yushtarat huna tulu faslin wala mudhiyu ruknin. Nah. Dan tidak disyaratkan di sini panjang terpanjang pasal terpisah atau berlalu satu rukun, kada disyaratkan. Kalau ragu-ragunya ini niat atau takbiratul ihram. Jadi kalau ragu-ragunya itu niat, wah itu juga batal. Aku tadi niatku tadi sembahyangku ini apanya yuk? Wah itu juga tuh batal. Nah, jadi ragu-ragu kalau rukun jelas wajib babulik. Kalau kada jelas nang mana atau apalagi sampai mungkin niat nang ragu-ragu, wah itu juga batal. Nah. Habis. Au annahu salam yusallimu. Atau mungkin yang ditinggalkan itu salam. Yusallimu maka dia salam wala yasjudu sahwi karena dan tidak sujud ya karena sahwi, kada sujud sahwinya. Wa in talal fasl alal aujahi dan sekalipun panjang pemisahan pasal itu apa terpisahnya dengan keraguan itu atas qaul nang aujah. Au annahu ghairahuma akhadha bil aswa'i wa bana ala ma fa'alahu wa tadarakal baqiya min salatihi. Naam illam yakunil mithlu minas salati kasujudi tilawatin lam yujzihu
amma ma'mumun alima au syakka qabla ruku'in. Nah, sekarang bagaimana kalau seorang ini statusnya sebagai makmum? Tadi kan disuruh bebulik ketika ragu-ragu, disuruh bebulik, nggawi bebulik biasa. Itu kalau statusnya sembahyang surangan atau jadi imam. Bagaimana kalau makmum? Nah, amma ma'mumun alima au syakka qabla ruku'ihi wa ba'da ruku'i imamihi annahu tarakal fatihah fayaqra'uha wa yas'a khalfahu wa ba'da ruku'ihima illam ya'ud ilal qiyami li qiraatil fatihah bal yattabi'u imamahu wa yusalli rak'atan ba'da salamil imam. Adapun makmum yang tahu yakin atau ragu-ragu sebelum rukuknya dan sesudah rukuk imamnya bahwasanya dia meninggalkan Fatihah. Fayaqra'uha, maka dia membacanya. Nah, makmum Allah ketika sebagai makmum nih, ternyata sebelum imam rukuk, sebelum dia rukuk nih, ternyata dia ragu-ragu atau yakin belum Fatihah. Lakum dinukum waliyadin. Jadi waktu itu kita menjadi makmum ini, kada tak baca Fatihah nah. Atau ketika itu ragu-ragu, baca apa Fatihah kada. Nah, ragu-ragu. Yakin atau ragu-ragu, tapi imam belum rukuk. Wa ba'da ruku'ihi atau kafinya sebelum rukuk, inya belum rukuk. Dan sesudah imam rukuk, dan imam waktu itu sudah rukuk. Allahu Akbar. Hanya ragu-ragu, tapi belum tagawi inya nih, belum rukuk. Kenapa? Fayaqra'uha, maka dia membaca nang diragukannya dari Fatihah narikon. Jangan rukuk bersama imam, baca holo. Nah, karena belum rukuk, Bang. Wa yas'a khalfahu, dan dia berjalan di belakangnya. Seadanya imam berdiri, arah berdiri anu imam i'tidal, tarusakan hai mamai. Imam sujud, tarusakan ha. Nang penting kewajibanku adalah membaca Fatihah. Nah, itu belum rukuk, imam sudah rukuk tapi kita belum. Baca aja pun kita jangan ikuti imam karena kewajiban kita baca Fatihah, Bang. Nah, sekarang kayak apa sudah rukuk? Keempat deh. Ragu-ragu atau yakin belum membaca Fatihah atau ragu-ragu membaca Fatihah, tapi wabak dan rukuk imam setelah rukuk keduanya. Imam sudah rukuk, kita pun sebagai makmum empat rukuk. Waktu itu mulai wayah itu hanya ada ragu-ragu. Aku tadi baca Fatihah kada nih ragu-ragu atau kada tak baca Fatihah aku nih ya itu yakin oleh. Nah, kayak apa? Lam ya'ud ilal qiyam li qiraatil Fatihah. Tidak boleh makmum ini kembali berdiri untuk membaca Fatihah. Bal yattabi'u imamahu, tetapi dia ikuti imamnya apa adanya. Wa yusalli rak'atan, dan dia sembahyang menambah satu rakaat ba'da salamil imam, setelah salam imam. Masbok jadinya potongannya. Maka nang ragu-ragu di belakang imam nang sungsung benar datang. Jadi dalam imam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum semua makmum berataan salam. Salih sidin Allahu Akbar. Orang pengajian mana pulang lagi nih. Oh, sakalnya sidin ragu-ragu atau yakinnya. Jadi jangan heran mun ada kayaknya nang kayak itu. Mana nambahin yang ini bid'ah ada yang enggak aturannya kayak itu. Jadi saya lakukan deh. Mudahan ini mudahan jangan tak amalkan, cuma tahu kitahan. Artinya kayak itulah bisa kasus tuh kadada istilahnya ada nak kayak itu. Aku jadi naban kabian ini tang bisa usali. Oh sini enggak ingat baca nah ini kada tahu. Naban ka bisa usali sini bebetal pian. Nah, bebetal sembahyang fardu tanpa ada penyebabnya itu haram hukumnya. Aku sidin makanya BMP, tadi keringat baca Fatihah, baik masuk sesekali. Nah, ada tahu. Padahal tarusakan di obat imam. Habis dengan itu. Nah, isyari nah. Nah, coba catatan terakhir nih. Catatan terakhir, insya Allah kita malam ini malam kelima bulan
Muharram. Insyaallah malam Senin kayaknya tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Ketika hari Asyura ini ternyata banyak amaliyah nang dianjurkan bagi kita sabarataan. Nah, ketika hari Asyura, karena hari itu hari yang sangat baik. Ternyata banyak riwayat yang menyebutkan bahwa kemenangan nabi-nabi terdahulu dan keajaiban mukjizat yang diberikan Allah kepada nabi-nabi terdahulu banyak terjadi pada hari Asyura. Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun di Laut Merah yang terbelah. Sampai Nabi Musa ke seberang lautan. Dan Fir'aun ketika itu bersama tentaranya tenggelam di Laut Merah. Kapan terjadinya itu? Hari Asyura 10 Muharram. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika keluar daripada api Namrud ketika itu selamat Nabi Ibrahim. Kapan keluarnya? Hari Asyura. Apalagi Nabi Yakub, mata beliau karena begitu sedihnya sampai buta. Kembalinya penglihatan Nabi Yakub ketika mencium baju Nabi Yusuf alaihissalam terjadi kembalinya penglihatan Nabi Yakub hari Asyura. Nabi Yusuf ditenggelamkan ke sumur, dimasukkan ke sumur oleh saudara-saudara Nabi Yusuf. Keluarnya Nabi Yusuf karena ada rombongan kafilah yang mencari air, keluar hari Asyura. Nabi Ayub seorang nabi yang terbanyak mendapatkan penyakit, sembuhnya bala yang menimpa kepada Nabi Ayub pada hari Asyura. Banyak lagi yang lain-lainnya. Karenanya kita sebagai umat baginda Nabi SAW dan Nabi yang mencontohkan, kita pun berpuasa disuruh. Salah satu amaliyahnya amaliyah berpuasa. Ujar Nabi kita SAW, yukaffirus sanatal madiyah, puasa Asyura itu mengkifarat setahun dosa yang setahun yang lewat. Mudahan kita hari Senin kena hari Asyura kaina kawa puasaan, niatnya puasa hari Asyura. Maraha malawat pengantinan tapi puasa. Mau kantongan. Yang kedua amaliyah yang dianjurkan itu kita wasa atau si'ah alal iyal, meluaskan atas anak dan bini. Namanya nampi nak karunyot handak hari Asyura karena kabulnya. Anak nukar amas 2 kilo tukar kan hari Asyura. Kekanakan apa nang pina kehendaknya mun kawa mengabulakannya jangan dipaksakan, menyenangkan hatinya, memberikan hal-hal yang istimewa baginya hari Asyura. Itu amaliyah hari Asyura. Hadisnya man wasa ala iyalihi yauma Asyura. Barang siapa yang meluaskan atas anak istrinya pada hari Asyura, Allah luaskan baginya setahun penuh. Ibnu Uyainah radhiyallahu anhu mengatakan, aku jusidin qad jarrabtu hadzal hadis. Aku mentajrib, membuktikan hadis Nabi ini selama 50 tahun. Maka aku mendapatkan sesuai dengan apa yang disabdakan Nabi SAW. Diluaskan rezeki ko jusidin setahunan. Luar biasa. Apalagi amaliyahnya 12 ulama menyebutkan baca lakmata hari Asyura. Ada riwayat yang memadakan siapa yang baca lakmata hari Asyura, insyaallah satahunan kada pacangan sakit mata. Cuma bisa pindah dede bang hari Asyura tuh. Jadi hari lain dia bisa pindah. Iya hari Asyura tuh kita puasa lo apa adanya. Puasa karena hari lain ya kita bisa pindahan. Kemudian lagi dua deh baca lakmata, mandi, mengilangi orang gering. Ada di sini nih. Mengilangi orang gering, ziarah orang ini puasa, kemudian sembahyang kalau bisa sembahyang tasbih, bersedekah. Banyak hal-hal yang ajaib ketika orang melaksanakan
sedekah pada hari Asyura ini. Dalam beberapa kitab menyebutkan salah satunya di Al-Fawaidul Mukhtarah. Itu disebutkan sebuah riwayat ketika ada seseorang pemuda miskin nang di subuh Asyura itu keluar daripada masjid sembahyang subuh, ternyata dijaga oleh seorang perempuan mengemis meminta sesuatu. Wahai hamba Allah, jadi si perempuan tadi, tolong berikan aku sedekah. Dan demi kebesaran hari ini, yakni hari Asyura, aku mendoakan kepadamu agar Allah membalasmu dengan sebaik-baiknya. Karena keingatan hari itu hari Asyura, ya bulik jadi si pemuda miskin tadi, pian iringi ulun ke rumah. Ternyata sampai di rumah ada denang dijulung-julung. Kecuali cuman baju, sehelai baju nang pantas diberikan. Akhirnya dilepaskan oleh pemuda tadi baju nang bagus tadi, nang sebubutingannya tadi, dari balik pintu dia menyerahkan kepada si perempuan tadi sebagai sedekah pada hari Asyura itu. Nah, akhirnya dengan senang hati perempuan tadi menerima itu sambil mendoakan mudahan Allah membalaskan kepada sampian balasan sedekah pada hari ini. Malam harinya Allah membuktikan bahwa sedekah hari Asyura itu memang ajaib dan dibalas oleh Allah dengan sebaik-baiknya. Ketika tengah malam si pemuda ini guring, tiba-tiba bermimpi. Didatangi oleh seorang perempuan yang bungasnya luar biasa. Datang kepada Sidin memberi sebiji apel yang sangat bagus. Ketika dibelah apel tadi, ternyata dalam apel itu ada baju yang sangat indah. Lalu ditakoni Sidin. Jadi si pemuda tadi, wahai bibini siapa pian? Ujar si bibini tadi, ana Asyura, ulun ningaran ulun Asyura, zaujatuka fil jannah, istri sampian nanti di dalam surga. Mendengar tamimpi bini pian dalam surga, ya tabangun. Sidin kada bebini, dengar bini ada di surga, bangun. Jangankan nang bujang tuh, kita nang bebini nih gen, ulun bini pian, bangun dua sama. Ketika terjaga, ternyata perempuan tuh kedada. Tapi nang ada, semerbak seluruh rumah si pemuda tadi, harumnya luar biasa. Harum bau apel nang segar. Kaganangan lah si pemuda tadi. Pemuda nang saleh tadi malam itu langsung berwudu, lalu melaksanakan sembahyang sunat tahajud 2 rakaat, berdoa kepada Allah. Apa isi doanya? Allahumma in kanat zaujati fil jannah. Seandainya ya Allah perempuan nang dalam mimpiku itu memang istri ulun di dalam surga, faqbidni ilaika, ambillah ulun wayahini jua. Wayah itu juga Allah mencabut nyawanya. Ini bukti sedekah di hari Asyura itu dahsyat luar biasa, akan diperlihatkan sebelum dia meninggal dunia balasannya. Jadi mudahan kau bersedekah hari Asyura ini. Mun kau lagi berkunjung kepada orang nang alim, ziarah orang saleh, baik nang hidup ataupun nang mati, mengusap kepala anak yatim, cacarian ngenah anak yatim, usap kepalanya. Kemudian memotong kuku silaturahim dan juga membaca suratul Ikhlas 1000 kali. Kemudian jangan lupa kita membaca karena hari Asyura, cari di penolong beramal dan buku-buku nang Yasin menyakai membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali. Barang siapa yang membaca ini pada hari Asyura 70 kali, maka kafahullahu syarra dzalikal am, Allah akan mencukupkannya, menjagakannya daripada keburukan setahun itu. Insyaallah kan. Karena bagi di grup yang ini kan. Mudahan kita hari Asyura kawa meningkatkan, setidaknya kita kawa puasa. Mun kada kawa semuanya pangka 12-nya nih kada kawa minimal 2 nang jangan ditinggalkan, puasa dan meluaskan atas anak buah. Kenapa 2 nih jangan? Hadisnya sahih dan kuat. Kalau nang lain-lainnya ada dhaif dan lemah. Nah, jadi jangan kada mudahan kawa puasa dan meluaskan atas anak buah. Kali akan baju nang paharapnya geser mamanya hari Asyura ini. Subhanallah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah.